Madaydayaw iti Diyos sama, manakabalin iti so amin. Ngayon nakmanen, idanon kada kayo, iti pakasaritaan, nagiti linaon, iti Biblia. Nakas iti panagpamati, nga iti napudno akawes. So digitoy, adda anay surat, iti linaon, iti Biblia. Kas digiti apamaneknek ang mabasa iti umuna a Pedro 3 iti 4. Ngem iti tao a makinuneg iti puso narkosan kuma iti kawes a mataginayon. So digiti kabsat ti kas ibagbagana nga kawes nga mataginayon. Iti maysa anakem anaima ken natal na isu a dakkel iti pategna iti matang iti Dios. So digiti kabsat kas inna ipalpalawag digitoy asursurat. Tayso digito iti sinagaba idi na po nga Jesucristo idi nagsagaba nakas inyadal na impakaamuna iti banghelyo iti Dios. Isu digiti kabsat tadigitoy kas ti pamaneknek ang mabasa iti muna Pedro iti 5:5. Kastamet da kayo asaan a panglakayen ken dakay amin agkawes kayo iti kinaima iti agtitinulong kayo ta iti Dios tablikodan na dagiti natangsit. Ngem ikan na iti parabor kadagiti napakumbaba. Isu ngano agpakumbaba tayo kabsat. Isu digitoy ikan na tayo iti parabor iti Dios. Kas adda nga umiso kadagitoy asursurat. Iti mabasa iti Exodo 28 iti 2 ket mangarami dakto kadagiti kawes amat anasantuan. Isu digiti ti bagbagana idi nga kashan nga maawatan iti kaadduan nga digitoy akaw kawes. Isu gayam digiti nasantuan abanbanag nga ibagbagana idi paylaeng nabit pay anabangon iti lubong. So digiti kabsat kas adda may paay ken aroon akabsat mo pagkaidayawan ken pakapipintasan. So digiti kabsat kas ibagbagana tadigiti kabsat haan nga inuulbo digitoy nga adda apamaneknek tadigitoy naadaw amin iti lokot iti pagbasaan. Iti Colosas 3 iti 12 agkawes kay nga rod kas kadagiti pinili iti Dios. So digiti kabsat kas intayo pilyen digitoy akay papanan digiti asursurat tay bagbagana ditoy nga digitoy anapudno. Isu digitoy iti Dios sa santo ken naiyaten iti maysa a puso anaasi iti kinaimbag iti nakem iti kinapakumbaba iti kinaima ken iti nabayag a panagiturtured. So digiti kabsat ti inna ibagbaga kain tayo aramiden. Iti Colosas 3 iti 14 ket kangrunaan kadagiti abanbanag agkawes kayo nga rod iti ayat. Isu digiti kabsat tin tayo ikawes gapu iti ayat iti pada tayo a tao. So digitoy kas ibagbagana isu iti singgalot iti panaka ananay. Tadigitoy apamaneknek isu kas ibagbagana iti baro a tulag
iti Tito 1 iti 8. No diket managpadagos kaya nga sauen nga managpadagos digitoy bilbilin iti linaon iti Biblia na ayat iti naimbag natakneng nalinteg nasingpet ken malagparbeng. So digiti ti bagbagana kakabsat nga intayo ikawes kas nasaya at abanbanag nga intayo aramiden. So digiti kabsat kas sinagaba digiti napudno anagdayaw iti Dios. Digiti mamadto ti daan atulag nainggana iti baro atulag kinapo nga Jesu-Kristo kas kadigiti adalan na idi. Nadigitoy apamaneknek kas nailanad iti surat. Isulang digiti kabsat tintayo isalaysay kas kaipapanan na digitoy asursurat ngayon daidi sinagaba. Ket agyaman nakakabsat digiti apamalagip nga adda nga mangi bagbagamet mangiat adal gapu kadigitoy asursurat. Ket agyaman na iti Dios Ama nakabudin sa amin. Amen.